Mikä näitä? Miksi nämä pieksit sitä syömään? Ja kuus saa vaan taku kaavu. Neti saa visata, siis tassi ja sökki. Jarrutet. Mitä mitä kissat ja vettit tekaa? Onko niin? Eikö ne torastuvat? Ne on siis et tekeläiset. A minä mietin, kuin niille opettaa, että kuidas nad saavat. Äkki saa Ei saa millekin. Ei saa opettaa milleskään. Eikö? Ne on siis et tatit. Aga kui neile anda, neile ei saa anda ka midagi, nad ikka paremaks ei lähe juba. Aga mis siis peale teha? Aga siis tuleb lihtsalt politsei kutsuda, ega muud vist ei saa teha või? Ei saa. Poisikud ei saa kogutada ja kõik asjad võtavad kinni. Aa, isegi politsei pole suurt kasu, jah? Nad panevad neiliga kinni suu. Assoo. Ja neil on teip käes, kui sa võtad kaasa. Ja siis Nojah. saad kõik tulevad, need maailmud kõik on sellised tegelased. Need saavad kõik asju võtta kätte. Aga nendega? Aga mis, kas inimesed siis saavad, mis moodi me nendega sõbraks saame siis? Näiteks saab teile kuuma vett panna. Aa, Ja nagu... siis nad põlevad ära ennast. Ahaa. Ja saab kuulema panna need niimoodi, et Aa, hästi kui päris kuulema. paha vaim on, tuleb kohe ära põletada, arvad? Aga vaimud ei koleta, inimesed peavad koletama, hoopis nendel saab inimesed.